Buen día. Lo primero que hacemos es poner el dominio de Mundomotos en el navegador. Barra PrestaShop barra admin admin barra y damos enter. Ahí automáticamente va a cargar PrestaShop con la P mayúscula y la S mayúscula. Ahora sí, ¿tá? Ahí automáticamente va a cargar el panel. Vas a poner el usuario que te di y la clave que te di. Obviamente que esto yo ya te lo voy a cambiar, solo quiero que lo veas y uses el tutorial. Y a partir de lo que vas a ver ahora es todo el panel de configuración de PrestaShop. Es decir, vos tenés acceso a toda tu empresa desde acá, todo lo que me pediste. Es más, podés hasta anexar métodos de pago y podés instalar lo de PrestaShop que me habías pedido. Acá en pedido, esto es lo que la gente o el cliente te va a ir haciendo. A medida que te vayan llegando pedidos, te van a ir apareciendo acá. El catálogo, esto es lo que vos vas a usar, que están los productos, las categorías, la monitorización de cada artículo, los atributos y las características, las marcas y los proveedores. ¿Tá? Entonces, por ejemplo, si vos entras al producto, acá te va a aparecer la grilla de los 3 productos que vos ya tenías cargados, que yo ya los cargué, para que no tuvieras que hacerlo de nuevo. Y acá te aparecen los 3 productos que están: el conjunto para niños, la bota IMS Trackid, y este no le cambié el nombre porque quiero que lo hagas vos. Así ya lo vas practicando. Para modificar, lo único que haces es presionar en el lápiz y acá arriba de todo le cambias el título. Le puedes agregar más fotos. Acá a la derecha vas manejando los precios: este sin IVA, este con IVA incluido, ve el estándar del 22%. Acá tenés las categorías. Si vos pinchás acá te va mostrando las ramas que tenés. Estos están accesorios, botas, pero después puedes poder tener lubricante, repuestos y ventas. ¿Tá? Eso lo vas seleccionando vos. Acá esto que está acá, la característica también, vos para cambiar las características las tenés acá en atributos y características. Las categorías las tenés acá. Si vos presionas acá te muestra las categorías. Ve, estos son los atributos que vos tenés cargados y las características. Eso lo podés generar vos y cargar vos. Acá está la marca, que yo ya te la cargué. Acá está la descripción del producto. Acá tenés las combinaciones de productos simples, productos con combinaciones, bueno, referencia, este es el nombre. Acá están los precios. Bueno, tenés todo lo que me pediste, todo. Está todo al alcance de tu mano. Las categorías. Las categorías. Tenés esta como la eje central. Le das clic en ver o la presionás. Y acá te va a mostrar las categorías. Tenés lubricante, accesorio, repuesto y ventas. Tenés 3 opciones. O la eliminás, la modificás o le das ver. Cuando le das ver, te permite abrir las subcategorías que tiene el lubricante. En este caso tiene Castrol, IPF y Motul. Si vas de nuevo a categoría acá, tenés accesorios. En accesorios tenemos mucho más. Tenemos camisetas, botas, chalecos, pantalones, portanúmero, antiparra, bueno, están todas las categorías ahí. Después tenemos la parte de repuestos. En repuestos tenemos, bueno, kit plástico, pistón, aro, tapón de caño, transmisión. Yo la organizé así, pero vos le podés dar la forma que tú quieras. Ventas. En ventas yo puse lo que es la parte de casco, equipo de lluvia, mochila y orímetro. Pero también son opciones que yo también vos la podés modificar. Para modificar, por ejemplo, es bien fácil. Esta está en ventas, orímetro. Perdón, me agarré la lista. Tenés orímetro en venta. Vos le decís clic en modificar. Y acá le puedes cambiar. Viste que está acá presionado, si tú abres está acá, orímetro. Pero podés seleccionar cualquier otro y te lo modifica. Es decir, apretas acá y seleccionás, y cuando le des guardar, el orímetro pasa a la parte de repuestos. Eso como tú quieras. Acá vas a tener la descripción del orímetro.
¿tá? Acá le podés elegir si es visible o no, en el caso de que ya no sea más visible lo puedes sacar, la descripción, una foto en miniatura. La foto puede ser tamaño estándar, que el sistema ya te encarga de achicarlo. Acá te dice si puede ser el visitante verlo, el invitado, el cliente. Tenés guardar y cancelar. Por ejemplo, si después querés en venta agregar una categoría, vas acá, añadir nueva categoría y listo. Este sistema funciona todo con módulos, que ahora ya vamos a llegar. Acá tenés todas las categorías para monitorizar cada una de ellas, para saber qué se vendió más, qué se vendió menos. Después tenés acá atributos y características, que es lo que yo te explicaba hoy, lo podés cambiar. Acá tenés talla de calzado, color. Si vos haces clic dentro de talla te va a mostrar lo que tenés, S, M, L, talla única. Podés agregar un nuevo valor. Perdón, si vas a la característica del producto, acá tenés altura, anchura, profundidad, peso, composición, estilo, propiedades. Todo eso lo podés modificar vos, está todo a tu alcance. Le podés dar ver, le podés dar eliminar, cargar uno nuevo. Y después a estos atributos y características que vayas cargando, lo único que tenés que hacer es ir a la parte de producto, y cuando vas a la parte de producto y señalas uno cualquiera, el que sea, le das en el lápiz, vas acá abajo y acá tenés las características, que es lo que te mostraba recién. La marca yo ya te la puse. Después tenés marcas y proveedores. Yo las marcas te las puse y en alguno te repetí proveedor. Te subí todas las que ya tenías. Marcas, acá te dice añadir nueva marca. Acá te permite poner la dirección a la marca, pero en este caso cargar este proveedor y es lo mismo. Digamos que entonces es el módulo principal. Pero después tenés las mejoras del sitio, que también funcionan con módulos. Por ejemplo, el tema y el logotipo, yo ya el que te di, no tiene costo. Pero si tú lo quieres cambiar, acá tienes el logo. Acá te permite cambiar el logo, por ejemplo, en donde vas temas y logotipos, acá en diseño, te permite cambiar el logo. Acá vas acá y levantas el archivo que tú quieras. Podés agregar un nuevo tema, que como te decía, los temas acá vas a ver que tienen un costo. Si en euros, si lo querés usar tenés que comprarlos. Si no, es el tema que te da predefinido, y bueno, lo vas modificando a tu gusto. Después, por ejemplo, en la parte de diseño tenés los catálogos de temas, que es lo que yo te decía, que ahí es donde te sale un poco de plata. Tenés las páginas, tenés la posición de los módulos. Todo eso es editable a tu modo. Acá tenés el módulo 1, el bienvenido, tenés todo. Estos son los productos más vendidos, son todos módulos que están activos, que vos los podés ir eliminando, sacando, agregando. Eso vas haciendo a tu gusto. Los ajustes de las imágenes son para darle el tamaño. El transporte para configurar tu transporte, cuál va a ser. En este caso tenés, envío a las 24 horas, y tenés el mundo moto, recoger en tienda. Tenés las dos opciones, se puede mandar o se puede recoger en tienda, eso como vos quieras. Pues se puede agregar un nuevo transporte. Eso ya está estipulado. Cuando le salga la factura le va a decir que el envío se va a hacer en 24 horas o que pase por la tienda. Después tenés los métodos de pagos. En los métodos de pago podés agregar pagos nuevos, por ejemplo acá, como tú querías, PayPal. Ahí vas, instalas PayPal, y algún otro servicio que tenga. Después, en internacional, acá te aparece la localización, la ubicación geográfica, en dónde estás. En este caso aparece Argentina por defecto, pero sabemos que estamos en Brasil. Todo esto, Uruguay, país, defecto, esto se puede absolutamente cambiar todo. Vas guardando el uso horario, el idioma, si querés que se visualice en portugués o en español, la moneda, si querés que se visualice en pesos o en real, y la geolocalización es para darle lugar en el mapa. Después vamos a los módulos, que es importante. Vos tenés los módulos y servicios acá.
está un poco lento el internet. Vos tenés módulos y servicios. Los módulos te aparecen para que selecciones, para que instales y para las notificaciones. Esto que sale acá es porque los módulos se conectan a través de internet para visualizártelo. Entonces no es que lo tengas instalado, sino es que te muestra los tipos de módulos que no están por instalar. ¿Viste? Acá sí, ya tenés los módulos que están instalados. Por ejemplo, estos que están acá, actualmente está por defecto, lo podés sacar. Para trabajar, espera que ya te voy a abrir el sitio para que vos vayas entendiendo. Ya está actualizado, así que bueno, a mí me toma el Mundo Moto PrestaShop, pero es porque mi navegador tiene residuos y no le eliminé los datos. Ya solo con que pongas este dominio ya te tiene que traer la página. Yo te puse este slider acá, viste, y te puse este slider abajo que obviamente lo podés modificar. Si vos lo vas ejecutando en la página vas a ver todos los accesos y cosas que te permite hacer PrestaShop. Viste, acá te dice los talles, los colores, eso lo anidas todo acá desde los módulos. En los productos tenés todo para cargar, los atributos y la característica, está todo ahí. Entonces vos vas modificando, vas cargando y te van apareciendo talle S, talle M, vas añadiendo el carrito en stock o no en stock, eso depende de la cantidad que vos le pongas de venta. Pero lo que te quería explicar es cómo vos cambiás este slider o este que está acá. Para hacerlo tenés dos opciones. Venís acá a buscar y acá ponés K, que significa carrusel, y acá está el carrusel de imagen. Le das acá en esta flechita y le das configure. Cuando le das a configurar, acá tiene la velocidad de frecuencia que pasan en mil, y acá tenés las tres imágenes que yo subí. Obviamente las podés modificar y tener en cuenta siempre que tiene que tener un tamaño de slider, pero las vas modificando o podés agregar más imágenes, eso como tú quieras. Bien, esta es una opción. Y ahora la otra es el de abajo, que el de abajo es este que está acá. Vas a poner acá banner, no me lo buscó, a ver, banner, y acá lo trae. Cuando lo trae vas de nuevo a la flechita, le pones configurar. Cuando le configuras te permite cambiar la imagen, que fue la que yo puse. En este caso te permite poner una imagen sola. Le puedes poner un enlace al banner y le puedes poner una descripción. Pero es decir, tiene todo lo que me pediste. Es más, tiene para agregar forma de pago. Vas a tener un usuario en el que se lo ve que no tiene nada que ver con el sitio web. Usalo, tocá, cualquier cosa, si tenés alguna duda, lo que sea, me avisá. Pero anda, funciona y te va a quedar mucho más simple, más fácil para cargar los productos. Como yo te digo, lo único que tenés que hacer es vas a producto, le das nuevo producto y le vas cargando. Anteriormente te conviene configurar bien las categorías, porque no sé, los atributos y las características y la marca de los proveedores. Y descuentos, acá tenés descuentos, que en este caso yo te dejé uno como ejemplo del 5%. Que son las reglas de carrito del catálogo. En este caso no tenés ninguno, pero lo podés ir cargando, eso como tú quieras, y lo vas manejando. Cualquier cosa me avisás y espero que te sirva este tutorial. Saludos.